Ee schéine gudden Owend, hei ass d'Emissioun vum 15 Oktober 2018. D'Journée internationale de commémoration gëtt uechtert dat ganzt Land gefeiert. An och an der Gemeng Mamer gläich dräimol, dat zu Holzem, Capellen an zu Mamer, wou un d'Opfer vum Zweete Weltkrich geduecht gëtt. Eist Land huet no de battere Krichsjoren aus alle Wonne geblutt. An där leedvoller Zäit vun deemools hunn och schonns, hu mer och schonns un déi geduecht, déi vu 40 bis 45 hiert Liewe fir d'Heemecht hierginn haten. Fir hirer ze denken, si mir och haut op dësem Journée de commémoration nationale zesummekomm. En ass en Dag vun Erënnerung a vun Dankbarkeet. Mir kucken op dësem nationale Commemoratiounsdag zeréck un déi sécherlech däischterste Geschicht vun eisem Land. Mir denken un dat onbeschreiflecht Leed, dat eiser Heemecht no de battere Krichsjore vun 1940 bis 1945 ënnert dem Nazi-Okkupant widderfuer ass. Mir erënneren eis haut un all dat Schrecklecht, wat Dausende vu Lëtzebuerger heiheem, an der Friemd, an der Ëmsiidlung, an dem Arbeitsdienst, an de Gefaangenelager am KZ, an der Keelt an am Schnéi hu misste matmaachen. Si, Lëtzebuerger, jonk a manner jonk, Männer a Fraen, kruten dat Wichtegst, wat ee Mënsch huet, nämlech hir Fräiheet, ewechgeholl. Akzeptéiert hu se dëst awer net. Si hunn Stier, si hu Charakter bewisen. A vill vun hinnen hunn dëst misste mat hirem Liewe bezuelen. Iwwert 8.000 Lëtzebuerger hunn nom Krich hir Heemecht net méi erëmgesinn. Mort pour la patrie, gestuerwe fir d'Heemecht, sou steet et geschriwwen op ongezielte Monumenter an eise Stied an an eisen Dierfer. Hiren Asaz war awer net ëmsoss. Haut wësse mir, wat fir en entscheedend Kapitel vun der Lëtzebuerger Geschicht an deene Jore geschriwwe gouf. Den zéngten Oktober 1941 ass ee vun den Eckdate vun eisem Land. vun eiser Natioun ginn. Deen Dag haten d'Lëtzebuerger zu 97 Prozent dem Nazi-Okkupant schrëftlech ze wësse ginn, datt si Lëtzebuerger an hir Sprooch Lëtzebuergesch wier. An engem Moment vu gréisster Gefor fir d'Zukunft haten eis Virfahre vun deemools an hir Komeroden, déi haut nach, et sinn der net méi vill, ënnert eis stinn, de Mutt fir onmëssverständlech hir Zoustännegkeet an hir Identitéit ze bekennen. Den zéngten Oktober ass awer och gefollegt vun engem aneren Datum, nämlech e knappst Joer méi spéit, den 31. August 1942. Dunn nämlech hu sech daper Lëtzebuerger géint d'Aféiere vun der Wehrpflicht gewiert an e Generalstreik erausgeruff. 21 onschëlleg Männer hunn dës duerno mat hirem Liewe bezuelt. Déi, deene mir haut gedenken, hu mat hirer geliefter Solidaritéit, hirem Asaz fir demokratesch Wäerter, fir d'Fräiheet, fir de Respekt virum Matmënsch, fir Fridden a Gerechtegkeet de Grondsteen vun eisem Land senger Plaz an der internationaler Staategemeinschaft geluecht. Léif Leit, mir kënnen houfreg op d'Lëtzebuerger vun deemools sinn, well hir Generatioun sacrifiéiert gouf, well si an den Nokrichsjoren den Opbau vun dem Land an d'Hand geholl huet, well si d'Bausteng fir en demokratescht an e vereent Europa gesat hunn, däerfe mir haut a Fräiheet liewen. An dofir soe mir hinnen, deene mir zu allermeescht schonns hu missten Äddi soen, ganz einfach Merci. D'Fräizäitnomëtteger, déi am Ufank vum Summer stattfonnt hunn, erfreeën sech un enger grousser Beléiftheet. Hei nach eemol e puer Impressioune vun der Ofschlossfeier. Léif Leit alleguerten a virun allem léif Kanner, war et flott dëst Joer? Dir waart zu iwwer 330, déi an de Fräizäitnomëtteger waren, 250 hei zu Mamer an 80 op der Kap. An et ass all Joers besser. Besser ass et, well d'Wieder dëst Joer wierklech matgespillt huet, et war bal ze waarem. Ech wëll op jidde Fall alleguerten, déi matgewierkt hunn, dass déi éischt 14 Deeg vun Ärer Vakanz e flotte Succès waren, dat ass d'Diana, de Kevin an d'Liz, Michaelis, wëll ech villmools Merci soen, mat hire ganzer Equipe. Vun deene jonke Monitricen a Moniteuren, déi alleguerte brevetéiert sinn, dass se Iech esou gutt encadréiert hunn, well trotz all Iren Ausflich ass kengem eppes geschitt an dat ass bei deene Fräizäitnomëtteger fir d'Gemeng op jidde Fall ëmmer dat Wichtegst. Dir Dammen an Dir Hären, Dir sidd mat Äre Kanner heihinner komm. De Luc huet elo, Luc Feller, President vun der Schoulkommissioun, huet mer gesot, dat gesäit awer gutt hei aus. Ech fannen, dass dat och gutt hei ausgesäit. Mir hu vill Suen als Gemeng an dëse Site vum Kinneksbond grad ewéi an d'Schoul op Kap investéiert. An ech mengen, déi Sue vun der Allgemengheet, déi si gutt investéiert. Mee mir ginn eis awer nach net. Mir kucken, dass mer weider Capacitéite virun allem an der Maison relais an dem nächste Joer schafen. Da wäerte mer kucken, dass mer e leidege Problem, dat war deen, dass deelweis bei enger Afenhëtz et och wierklech eng Afenhëtzt dobannen a verschidde Raim vun eiser Schoul waren. Abee, de Gemengerot huet leschte Méindeg decidéiert, fir dass mer deem esou séier wéi méiglech Ophëllef maachen. Dat misst also och klappen am éischten Trimester vun dem nächste Schouljoer. An da wëll ech Iech soen, wann Der d'Lëtzebuerger Wort nach net geliest sollt hunn. Dass mer staark um Plange sinn, nämlech fir zousätzlech op dëse Site net nëmmen eng Tribün an d'Sportshal ze bauen, mee och nach eng Schwämm. Jo, eng Schwämm, dat gëtt awer elo net Les Thermes bis, dat kënnt Der duerfir op Stroossen oder op Bartreng goen, mee mir maachen dohannen, hei hannendrun, wou de Spillterrain ass, do maache mer hannert d'Sportshal e Leerschwimmbecken. Déi Viraarbechten, déi sinn dofir ugelaf. Dat kascht d'Gemeng natierlech net näischt. Mir hunn awer fonnt, dass dat eng sënnvoll Investitioun wier, well jiddwer een, dee bei eis an der Schoul ass, vun dem Précoce bis zu dem fréiere sechste Schouljoer, haut véiert, Cycle 4, 2 an der École fondamentale, dee soll eigentlech alleng duerch de Schouluntricht kënne schwammen. Dir wësst, dass mer zousätzlech nach eis Coursen hunn, déi mer samsdes hunn, zousätzlech vun deene vun dem Triespeed, déi alleguerten duerch d'Bänk gutt besat sinn. Mir si mer der Meenung, dass dat sech upasst an duerfir wëlle mer deen Investissement och maachen. Grousse Merci un d'Animateuren. Sou, dat wär et da gewiescht vun den Optrëtter fir dëst Joer. Villmools Merci, dass der komm sidd. Mir wënschen Iech alleguer nach eng schéi Summervakanz an hoffen Iech d'nächst Joer erëmzegesinn. Et sief nach ze bemierken, dass mer e Mann hunn, dee Ballone mécht an och dohannen. Mir hunn Iech op dëser Antenn schonn eemol de Fair Trade Laf presentéiert. Kucke mer elo mol wéi vill Suen deen Dag gesammelt goufen. D'Schoulkanner hunn dem Responsabel vu Fair Trade Lëtzebuerg, dem Jean-Louis Zeien, de Scheck iwwerreecht. Léif Kanner alleguerten. Moie Moien! An och déi léif Grouss alleguerten, déi haut derbäi si vum vum Schoulpersonal, awer och vun der Inspektioun an och vun der Gemeng. Kuckt mol, et gëtt ee ganz flotten afrikanesche Sproch, dee seet, Vill kleng Leit, hei sinn der ganz vill, he? Jo, also, jo, ok, da brauch ech net grad esou haart ze jäizen, he? Geet et esou? Jo. Vill kleng Leit, awer och vill grousser, déi vill kleng Schrëtt maachen, déi kënnen d'Gesiicht vun dëser Welt veränneren. An ech hu selwer gesinn, wéi Dir dat gemaach huet, well hei waren der vill derbäi, déi ganz vill kleng Schrëtt, waren der och heiansdo, déi si se gelaf, dann heiansdo hunn ech der och e puer ënnerwee, wéi ech matgelaf si begéint, déi si se gaangen an dono si se erëm gelaf. Mee Dir huet ganz, ganz vill kleng Schrëtt gemaach an Dir kënnt domadder wierklech mat deene Suen, déi Der gesammelt huet, d'Gesiicht vun der Welt e Stéckelche veränneren. Zwar net hei, awer Dausende vu Kilometer wäit ewech, an Afrika, an Asien, a Latäinamerika. Léif Kanner, Dir Dammen vun der Direktioun, léif Kollegen aus dem Schäffen a Gemengerot, Här President vun der Schoulkommissioun, léif Enseignanten, léiwen Här Zeien, ech brauch et net ze soen, Dir hutt et schonn ernimmt, Fair Trade ass zu Mamer kee Begrëff, deen een net, deen net kennt. Virun e puer Joer, mengen ech, war et ënnert dem Impuls vum Madeleine hei, wat entretemps pensionéiert ass, Madeleine Faber, wou dat Ganzt ugestouss ginn ass mat engem Fair Trade Café eng Kéier, kann ech mir erënneren, dee war ganz gutt. Mir haten och schonn eng Kéier hei eng, eng Course esouzesoen, mir sinn och schonn hei gelaf, deemools sinn ech nach matgelaf, entretemps sinn ech e puer Joer méi al an hunn ech decidéiert, net méi matzelafen, Well esou wéi Dir gelaf sidd, hätt ech et net hikritt. Ech wëll soen, ech hunn der och e puer gesi wéi d'Netzheien, déi vläicht e bësselche manner engagéiert waren, manner, wéi soll ech soen, enthusiasméiert waren, awer ech hunn e ganze Koup Kanner gesinn, déi wierkelech mat vollem Elan derbei waren. Dat wéier jo och nëmme net méiglech gewiescht, well soss hätt mer deen dote Chiffer, deen do steet, net erauskritt. Well dee Chiffer do, dat si vill Suen an duerfir kann Här Bomi net strécke fir déi all zesummen ze kréien. Duerfir, Dir hutt eppes gemaach, do muss ee wierklech den Hutt zéien. Ech kann nëmmen eisen Enseignanten alleguerten a speziell dem Pascal an dem Simon Merci soen, dass se dat Engagement, wat d'Gemeng, wou d'Gemeng mat drun dréit, wat d'Gemeng och ënnerstëtzt, dass si dat an eisem Numm viruféieren an ech hoffen, dass et net fir d'lescht ass, datt mer hei stinn. Alleguerte villmools Merci. Sou, an ech mengen, elo iwwerreecht mer dann de Scheck, wann ech dat richteg verstanen hunn. Merci villmools. Den Ofschloss vun haut, deen maache mer am Brill. Kucke mer nach eemol op déi jährlech Open Air Veranstaltungen zréck. D'Nadine Schmit, Presidentin vun der Kulturkommissioun, erkläert. Am Numm vun der Kulturkommissioun begréissen ech Iech elo haut den Owend op deem éischte vun eisen 3 Weekender, déi am Kader vum Festival am Brill dëst Joer gebuede ginn. Ech denken, dass dëst Joer och nees fir all Alter a fir all Goût eppes dobäi ass. Mir fänken dësen éischte Weekend mat eppes bësse méi Rockeges un, wou mer eng Tribute Band hunn vun U2. Dann den zweete Weekend, do geet et Big Band mat Jazzchouer, wou mer zwou verschidde Banden hunn, déi spillen. An deen drëtte Weekend, deen dréint sech ganz ëm de Film. Wou mer Freides owes mat engem Open Air Kino ufänken, eppes ganz klassesches, West Side Story. Samschdes eise Concert geet och nëmmen ëm Filmmusik, mat ganz schéinen Extraite vu verschiddene bekannten oder manner bekanntene Filmer. A Sonndes schléisse mer of mat an Zesummenaarbecht mat der Croix Rouge mat engem Kannerfilm, dee mëttes um 5 Auer gewise gëtt, an zwar de Roi Lion, Le Lion King oder Der König der Löwen. Deen ass och bestëmmt fir Grouss a Kleng nach en Highlight. Ech wënschen iech ganz vill Spaass. Ech hoffen, dass mer déi 3 Weekender op gutt Wieder kënnen zielen. A fir de Rescht ass gesuergt. E schéinen Owend an bis d'nächste Kéier. can hold the world, but it will never be enough. Never be enough for me. Never, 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 never for me, for me. Never enough, never enough, never enough for me, for me, for me. All the time, a thousand smiles for the starry moon, the night sky. Never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. The eyes can hold the agency. Oh, just remember. I can't get enough. So I tell you something. This could be love. The time of my life. No, I never felt this way before. Yes, I swear it's the truth. And I Owe it all to you. Yeah, baby. It's so my body and soul, I want you more than you ever know. So we'll just take it slow, don't lose control, and lose control. Yeah. Now I know what's on your mind when you say, "Stay with me tonight." Oh, just remember, you're the one thing. I can't get enough of. So I tell you something. This could be love because I had the time of my life. Never felt this way before. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. Had the time of my life, and I searched through every open door till I found the truth, and I owe it all to you. Kommt nach Hause. Alles Gute. Yes. Ciao. Dëst war eis Emissioun vum 15 Oktober, an zwar ganz genee déi 187. Ausgab vum Mamer TV. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis an zwou Wochen.